وجميل أنبياء المسلم وعليه وسلم ونبي الشهيد المهيب ونسلم بيسان أسلنا الفتح المقدمة العربي وكي يسلم الشيخ من أرمادني ولا تموال المسلم الأخذ من دنار البدري ولا هدرة شيخنا العلم علم على عرف الله الشيخ محمد زيني بن عبد الله البدري وجميل مسجدنا مولنا ولينا ولمسلم ولمريم وينبوه الأسلم والمهرم ودي هديتنا على هذا النية والذي كنا نوصل إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم على الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. يا من يخطب يصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك زين
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى. سبق العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدا. أعني بذلك نور من ساد الورى وزكت عناصره الشريفة محتدا. المصطفى خير الخلائق من سما وعلى فلك السيادة سوددا. صلى عليه مسلما مولاه مع آل له والصحب ما نجم بدا. ورحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى. هذا وأرجو الله من إفضاله عونا على نظمي لمولد أحمدا. كي تنعش الأرواح عند سماعه وتقلد الأسماع دروا النضدا. سابقا تكوينا وهذا الجناب المفردا. إذ قال جل لقبضة من نوره كوني بقدرتنا الحبيب محمدا. فهو الحبيب المجتبى قدما كما قد صح هذا بالدليل وأسندا. وعليه في الأزل النبوة رفغت ولنا به المولى المعظم أسعدا. وبوجه آدم لاح هذا النور إذ خرت ملائكة المهيمن سجدا. ولسائر الأصرف منه منقل حتى استقر بوالديه وأبدا. وحمى الإله من السفاح رسوله وعلوا به شرفا أثيلا أمجدا. ولوالديه الرب قد أحيا كما قد جاء في الحديث وأيدا. قد آمن حقا به فاستوجبا كل النجاة وبالجنان تخلدا. فهما يقينا ناجيان ومن يقل بخلافنا ضل السبيل وأبعدا. وكذا جميع أصول مأواهم دار النعيم كما رآه من اهتدى. فهو النبي محمد ابن ذبيحهم من كان عبد الله كافا سيدا. وبعبد مطلب أبوه لقد دعي وهو ابن هاشم الجواد المقتدى. أعن ابن عبد منافهم من ينتمي لقصي بن كلابهم مجري الصدى. وهو ابن مرة نجل كعبهم الذي للؤيهم نسب غالب العدا. ذاك ابن فير
من أبوه مالك قد كان حصنا للأنام ومعضدا السيد ابن النضر مفرد عصره من بالنضارة والجمال تفردا هذا هو ابن كنانة بن خزيمة من بالفخار سما وفاق الفرقدا وهو ابن بدركة بن إلياس الذي في صلبه سمع النبي موحدا يعزى إلى مضر وابن نزارهم عن ابن معدهم من أرشدا وهو ابن عدنان الإمام المنتقى من للذبيح له انتساب أكدا هذا هو النسب الذي اتفقوا عليه ومن يخذ من بعد خالف واعتدى وإليه قد كان المشفع ينتهي ويكذب النساب مهما عددا وهو الذي فرض علينا حفظه وكذاك كل مكلف قد وحدا أكرم به نسبا بعقد نظامه وحلا مفاخر الوجود تقلدا يا يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدعايا رسول الله خذ بيدي رأت عين وليس ترى مثل طه في الورى بشرا خير من فوق ابن عبد الله يا ملي يا ملاذ الخائفين وجل نظرة يا رحمن رسولي
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا ولما أن أراد إلهنا إظهاره السر المصون الأسعدا اختص آمنة الرضا أمًا له ولها به أما الهنا وتأبدا. حملت بجوهره الشريف وما شفت ثقلا ولا وهنا بها طول المدى. وهواتف الرحمن قد هتفت بها وبسائر الأكوان قد سمع النداء. وتقول يا بشراك قد نلت المنى وحملت خير المرسلين الأمجدا. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبليلة الحمد المعظم فتحت جنات فردوس وطابت موردا.
والملك والملكوت فيها عطرا، والأنس وافى والسرور تجددا، وبعامها قد عم خصب في الورى من بعد جدب للبرية أجهدا، وتباشرت بالشرق والغرب الوحوش، وبالصفا طير المسرات غردا، وأهيل شرك أصبحت أصنامها منكوسة وهوانها لن يجحدا، وبعام فتح لقبوا ذا العام إذ كم من فتوحات به لن تعهدا، وجميع أحبار روت أخباره وزهى بها وجه الزمان توردا، وتقول حان ظهور بدر السعد من أفق العلا لنرى الحبيب ونسعدا، في عامه كل النساء كرامة للمصطفى، حملت ذكورا رشدا، ولكم به ظهرت عجائب جمة عنها، لقد ضاق النطاق تعددا، يا ضرحه وادم عليه السلام ذاتك سرمدا، اللهم صل وسلم من حمله لما مضى شهران قد وافى المنون وابى النبي الأجودا، وبطيبة قد كان ذلك مذ أتى أخواله من أرض شام مسعدا، وقام فيها عندهم متوجعا شهرا سقيما صابرا متجلدا، وضريحه قد أشرقت أنواره من زاره نال المنى والمقصدا، ولدى تمام الحمل 9 أشهر حانت ولادة من أتانا مرشدا، وتأرجت أرجاء هذا الكون من نفحاته وبدا الحبور مجددا، وتنفست أنوار صبح طلوعه حتى غدا ليل الضلال مبددا، ولأمه في الطلق جاءت مريم، وكذاك آسية التي منحت هدى، وأتى من الفردوس حور معهما ليكون تأنيسا لها وتوددا، فهناك قد جاء المخاض فبرزت شمس الهدى خير الأنام الأوحدا، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا ربي صل وسلم. النبي يا من حضر، يا من حضر، النبي زين البشر، زين البشر، من دنا له الشجر، له الشجر، والغزال سلم عليه صلى الله عليه. النبي ذاك العروس، ذاك العروس، ذكره يحيي النفوس،
الحسن ثم الحسين ثم الحسين للنبي قرة العين قرة العين نورهم كالكوكب كالكوكب جدهم صلوا عليه صلى الله عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قد كان طه المصطفى خير الورى خلقا وخلقا مثله لن يوجدا مبيض لون قد تشرب حمرة ذا قامة مربوعة سقيت ندى سهلا لخد كالثنيته التي قد شرفت وعظيم رأس مجدا أقنى لرنين أغر وواسعا فمه حوى درا وحسنا أوحدا وكحيل طرف كان سيدنا كذا ذا جبهة فاقت هلالا أرشدا وحوى حواجب زججت وتفلجت أسنانه محمر خد أوردا وإذا مشى متكفئا فكأنما ينحط من صباب على مسترشدا من حسن طلعة وجهه شمس اكتسات وبنور ضوء جبينه البدر ارتدى ويفوح منه شذا يفوق بطيبه مسكا زكيا مستطابا أجودا ويعظم الشرفاء والفضلاء ولم يحقر فقيرا بل نداه تعودا ولآله ذا خدمة متواضعا لله في دار الفناء زاهدا والثوب يرقى بل ويخسف نعله والعذر يقبله ويصفه عن إداء لله يرضى ثم يغضب إن فشت حرماته إذ في عواقبها الردى وتهابه كل الملوك جلالتان ولمن يلاقي بالسلام قد ابتدى ويمازه الأصحاب حق مزاحه ولهم بنص لا يزال مسددا كم من خصائص ليس يصار جمعها وبها ختام الرسل أضحى مفردا مثل زين العابدين علي وابنه الباقر خير ولي والإمام الصادق الحفل وعلي
واحد ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن في قرن رب ودنا أهل بيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فالذكر شبهوا بالأنجم الزهر مثل ما قد جاء في سنن رب وسفين للنجاة إذا خفت من طوفان كل أذى فانجو فيها لا تكون كذا واعتصم بالله واستعن ربي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. وإلهنا قد تم ما رمناه من نظم بمولده زها متفردا فلنسأل المولى المقدس ولنقل يا من إليه المنتهى والمبتدا ندعوك يا غوث العباد بجاهه كن في الخطوب لنا معينا منجدا وعلى عوائدك الحسان فاجرنا فالكل أضحى بالجميل معودا وبما نؤمل يا كريم فاجر لنا فضلا وكن بالجود منك مزودا وامض بصرف النفس عن شهواتها وافك فؤادا في هواه تقيدا ومن الجرائم تب علينا واهدنا واغفر لكل ما جنى وتعمدا وامن بعافية لمرضانا وجد باللطف يا من بالمكارم عودا وبحلية الإيمان حل قلوبنا ولها بأنوار المعارف يا سعيدا وإلى سواك فلا تكلنا واسقنا غيثا مغيثا للبرية جيدا وارص مطاها وجزل خيره واخذل لمن قد رام سوءا أوردا وكذا بلاد المسلمين احفظ لها جمعا وبالفرج القريب تعهدا وانظر إلى سلطاننا بعناية وانصر به شرع الحنيف ومهدا ولديننا ثبت وقوي يقيننا كيما يقينا ما نحاذره غدا ونفوز من خير الورى بشفاعة ونحوز في جنات عدن مقعدا ولعبدك العز بالفقير محمد المنشيه في دار الكرامة خلدا وادم له حسن الجوار بطيبة وارزق سرا عن سواك مجردا ولوالديه اغفر كذا ذرية وامنهم الستر جميل مؤبدا وشيوخه وأحبة ولقارئ
وللسامع أن يصغي إليه ممجدا ولمجري هذا الخير واشكر سعيه واجعله في ماد القبول ممهدا واجب دعانا إذ وعدنا وهب لنا حسن الختام فحاشا تخلف موعدا وصلاة مولانا وتسليم على أزكى شافع للبرية قد هدى والآل والأصحاب ما همت صبا فمالت الغصن الرطيب الأمندا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعمال من استفى من عبادي من شر الولاية yang aku memuliakan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih dari segala hamba-hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali Allah. Wa asasau bi amri asrari yakni Allah menentukan akan dia untuk membawakan segala rahasianya. Wa jabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah yakni dan Allah menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya juga. Wa ashkuru amanna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrar rabbaniyah dan aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah menganugerahkan nikmat yang sangat besar yaitu nikmat iman dan Islam dengan mengimani apa-apa yang dibawa oleh para nabi-nabi Allah dan segala wali-wali Allah daripada bangsa ketuhanan. Wa wafaqna li mutaba'ati sunnatihim al-bayyati saniyah dan Allah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Oh salli wa sallim ala man sajadallahu lahul quwwah wa fi dhuhri abi suri dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan nurnya masih terkandung di dalam tulang belakang yang jahir itu Nabi Adam alaihissalam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri dan atas segala keluarganya dan segala sahabatnya dan orang yang mengikuti mereka itu daripada jalan nur yaitu daripada takwa kepada Allah dan amal-amal saleh. Wa ba'du. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Syekh Saman Al-Madani. Adapun nama lengkap Syekh Saman Al-Madani adalah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadri Al-Hasani Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengaran aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku daripada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna jikri awliya tunjilur rahmat. Artinya bermula pada ketika dibaca manaqib wali-wali Allah Ta'ala itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin amin ya rabbal alamin. Serta diikatkan dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang terdahulu itu mengarangkan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali itu pada hari ketika wafatnya serta membaca Al-Quran, bertahlil dan bersedekah masa puasanya. Jadi alhamdulillah malam ini kita tepat 2 Dzulhijjah wafatnya Syekh Saman Al-Madani. Jadi mudah-mudahan berkat keramat Syekh Saman Al-Madani kita seberataan seluruh dunia ditimpa malam musibah yaitu corona dan COVID-19 ini khususnya martabura dijauhkan Tuhan dari segala bala musibah yang Tuhan berkat Rasulullah dan berkat wali-wali Allah Ta'ala berkat keramat Syekh Saman Al-Madani. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Alhamdulillah malam ini banyak orangnya lah. Dan aku dengar yang lewat demikian itu maka riwayat yang tersebut itu maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu. Artinya membaca Quran itu membaca surah Fatihah termasuk baca Quran dan bertahlil dan bersedekah pada puasanya. Sesaman itu adalah wali kutub di dalam negeri wali Rasul. Hanya sidin sebagai wali kutubnya di zaman itu lah. Jadi apa arti wali kutub? Ijma baina ilmu wal amal wal balwa. Artinya sesaman itu mengumpul seluruh ilmu. Artinya sidin
alim benar dan sidin amalkan sabarataan wal balwa dan balanya bertubi-tubi datangnya. Nah, jadi bubuhan wali-wali ini bisa menyandangkan bala orang. Karena wali-wali ini balanahan turun diberitahu oleh Allah, maka jar wali-wali ya Allah ulun aja nah menyandangkan walinya, menyandangkan musibahnya balanya. Nah, jadi hanya Tuhan maras, Tuhan sayang kepada wali-wali tadi, maka bala tadi akhirnya dijauhkan Tuhan atau dihilangkan Tuhan. Nah, jadi mudah-mudahan berkat wali-wali Allah Ta'ala, khususnya kita bangsa Indonesia, dijauhkan daripada bala musibah yaitu COVID-19 ini supaya jauh, supaya terhindar rahmat turun, jadi bala dihilangkan. Mudah-mudahan amin amin ya rabbal alamin. Dan sesaman itu adalah beliau selalu menyukai kepada orang-orang alim dan orang-orang salih dan orang-orang yang menuntut ilmu, dan beliau suka berkhidmat atau membantu kepada segala orang yang datang berziarah ke makam Rasulullah SAW. Nah, jadi bila ada orang yang hendak ziarah ke makam Rasulullah, sidin bantu, sidin tulungi. Nah, itu sesaman Al-Madani, dan sidin berhadap pada sebagai penunggu makam Rasulullah waktu itu lah. Ya. Dan sesaman itu selalu berbakti kepada ibu bapa, karena beliau melaksanakan wabil walidaini ihsana, dan terhadap kedua ibu bapa engkau maka berbaktilah. Hanya maasi-asi lawan ibu bapa. Maka itu orang-orang alim udah mulai lagi halusnya maasi benar lawan ibu bapanya. Nah, jadi artinya boga gantian dan jadi ibu bapak nih. Si kan anak tadi kan bisa tuha, jadi ibu bapak pulang, nah anaknya pulang berbakti. Tuhan menyuruh itulah berbakti kepada ibu bapak, itu masih asil ibu bapak. Seberataan, mudah-mudahan amin amin ya rabbal alamin. Dan sesaman itu selalu zikrullah kepada Allah, dan sidin selalu musyahadah dan muraqabah. Hanya sidin kan lupa lagi lawan Tuhan, dan sidin rajin beribadat. Nah, mudah-mudahan kita kawa mengamalkannya berkat kita mendengar manakib atau cerita sesaman Al-Madani. Sidin mulai lagi halus, artinya selalu ingat kepada Allah. Sidin artinya rajin menuntut ilmu, jadi orang alim. Sidin ma'rifat, belajar tauhid dan tauhid lalu ma'rifat kepada Allah. Sidin kalau lupa lagi lawan Allah, dan rajin beribadat pulang. Dan sesaman itu dikala beliau masuk halwat, artinya beribadat, masuk halwat, artinya mutabaah kepada Rasulullah, beliau selalu memakai pakaian yang indah-indah atau yang putih bersih, karena untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau halwat, kemudian halwat datanglah Syekh Abdul Qadir Al-Jalani membawa jubah putih dan memakaikan kepada sesaman Al-Madani. Artinya sesaman Al-Madani dilantik sebagai khalifah Rasulullah. Jadi sesaman Al-Madani sebagai wali, pangkat sidin adalah sebagai wali kutub atau presiden wali di zaman itulah. Ya. Kemudian sesaman Al-Madani memberikan wasiat, barang siapa jasidin membaca doa Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad, 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ini adalah termasuk ke dalam golongan wali-wali kutub. Artinya orangnya kada wali, cuma diumpatakan di rombongan wali-wali, artinya dikabulkan hajat-hajatnya. Berkatnya mengamalkan doa tadi 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh. Mudah-mudahan kita kau mengamalkannya. Jadi kita sebagai murid sesaman, sidin menyuruh berwasiat kepada murid-murid sidin, kita terima jadi sebagai sidin ijazahkan karena sebagai murid sesaman Al-Madani. Mudah-mudahan kita artinya dikabulkan Tuhan seluruh hajat-hajat kita berkat guru kita Syekh Saman Al-Madani. Syekh Saman Al-Madani adalah beliau sebagai wali Allah Ta'ala diberi Tuhan karamat. Karena wali-wali ini diberi Tuhan karamat, kalau nabi-nabi mukjizat. Ini nabi karamat, arti karamat kejadian yang luar biasa diberikan kepada wali-wali, namanya karamat. Hanya luar biasa, kada sanggup manusia nih. Maka ada sanggup manusia
melaksanakannya disanggupakan, dikawakan oleh Allah Ta'ala. Misalnya mengangkat gunung, mengangkat gunung atau mengangkat kepala negara, ada sanggup manusia, tang ada kawaja Tuhan mengawakan. Nah, jadi kejadian artinya ada seorang Muqran bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala awan sangat hitamnya dan turunlah angin topan, kemudian kepalaku hampir karam dan aku berteriak, ya Syekh Saman 3 kali, kemudian berhentilah angin topan itu berkat keramat Syekh Saman Al-Madani. Tuhan juga mengawa akan mengangkat tadi, cuma berkat orang yang sayangi Tuhan maka Allah Ta'ala menolongi. Nah, berkat itu jadi bubuhan wali-wali, jadi berkat wali-wali yang ada di kampung, dan kampung yang mudah-mudahan artinya terhindar daripada bala musibah. Walaupun ada cobaan Tuhan, mudahan dilepaskan cepat, segera dihilangkan kalau musibah kita itu berupa COVID-19, mudah-mudahan dijauhkan daripada bumi Indonesia dan khususan Martapura. Ya, kita sedari kasihlah. Syekh Saman itu dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah di Madinah dan diwafatkan pada hari Arba tanggal 2 Dzulhijjah. Alhamdulillah malam ini bertepatan dengan tanggal 2 Dzulhijjah tahun 1169 Hijriah. Jadi umur Sidin genap 65 tahun. Nah, dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah SAW. Jadi Baqi ini di Madinah, ada di muka Masjid Madinah ada kuburan Baqi kali di situ dikurubutakan, ada dicampurkan karena mencintai Rasulullah, mencintai keluarga Rasulullah, jadi dikurubutakan. Jadi lawan makam kubur-kubur istri-istri Nabi SAW. Dan Syekh Saman Al-Madani adalah beliau selalu zikrullah kepada Allah siang dan malam. Hanya sidin kada lupa lagi loh Allah. Sesudah hanya jadi orang alim, hanya orang wali kutubnya wali nang alim, hanya keilmuannya tingkat kesempurnaan dan sebagai khalifah Rasulullah, dan sidin rajin beribadat pula. Jadi sudah alim mengamalkan ilmunya, rajin beribadat. Jadi mudah-mudahan kita akhirnya dapat mencontoh Syekh Saman Al-Madani. Syekh Saman Al-Madani ada mencontoh Rasulullah SAW rajin beribadat. Mudah-mudahan kita rajin beribadat. Nah, mudah-mudahan berkat kita membaca manaqib Syekh Saman Al-Madani ini, mudah-mudahan kita seberatan yang hadir di sini dan keluarga kita seberatan, ya Allah, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa kita dan dosa keluarga kita dan dosa ibu bapak kita seberatan. Dan mudah-mudahan berkat keramat Syekh Saman Al-Madani, mudah-mudahan diluaskan rezeki yang halal yang selamat dunia akhirat bagi kita, dan mudah-mudahan disembuhkan seluruh penyakit penggaringan kita sekeluargaan. Ya, mudah-mudahan berkat keramat Syekh Saman Al-Madani dan berkat keramat Syekh Saman Al-Madani, mudah-mudahan dijauhkan penyakit corona atau COVID-19 ini daripada bumi Indonesia. Mudah-mudahan kita berkat keramat Syekh Saman Al-Madani dan berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah Ta'ala. Ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, kabulkanlah hajat-hajat kami seberatan, ya Allah, berkat keramat Syekh Saman Al-Madani. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. أحبابنا في الله قوم باقوا بالله وأقسموا بالله. الله شيخ سلمان ولي الله.
أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل. سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة وآية الكرسي والسلاسل من قل هو الله أحد المعوذتين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد لم يولد لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد لم يولد لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لعليك ذاكرين ولنا منك شاكرين ولا عليك وباليك وعبرك من الصابرين من الحلال مرزقين والحرم معصومين أبي الجن المنعم من الربائدين وإلى وجهك وجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظرنا متمدنين ردنا اللهم منك مرضا جميلا اللهم اعصر وتقبل والأنساب ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا من قول لا إله إلا الله وما سبحنا من سبحان وبحمده وما صليناه على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم هدية بالغة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونجي إلى حضرة نبينا وشفينا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلم عليه وعليهم أجمعين وعلى كل وصحبه وقربته والتابعين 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 سنة الدين ثم إلى أرواح يوسف صاحب المناكب Syekh Syaman Al-Madani Syekh Syaman Al-Madani radhiyallahu anhu wabarakatuh Syekh Abdul Qadir Al-Jaini sumailah rohihi Maulana Syekh Muhammad Nasir bin Abdullah Al-Banjari wassalamualaihi Habib Abdullah Al-Akbar sumailahi Syekh Muhammad Kaswan Wal bin Ismail Al-Banjari sumailahi Syekhina Al-Alam Al-Allamah Al-Arabillah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Bani Al-Banjari wa jami'i masyayikhina wa muallimina wa دينا ويديم وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين أصل اللهم سبب ذلك منا إليهم ومن قرأ بسببهم وتولون القرآن العظيم من أجلهم وجهاد من أنعمت بهم بأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين اللهم اجعل بدءا له من النار وبكاء له من النار وإبا له من النار وستر له من النار وإجابا له من النار ونجاة له من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وفي أبنهم وأنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة لقبرهم واجعل قبرهم من رياض الجنة وادخلنا وإياهم بالجنة بغير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت التواب إنك أنت الرحيم اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب النعمة وأبواب القوة وأبواب البركة وأبواب الصحة وأبواب العافية اللهم عافنا من بلاء الدنيا وبلاء الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين وصحة وعافية وسلامة من البلاء والوباء والغلاء والقحطاء ونعوذ بك من عذاب القبر من عذاب النار من فتنة المحيا والممات من فتنة المسيح الدجال برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم